Sko, þar sem ég var nú að fá mér þennan yndislega vínilspilara, þá var eiginlega sko, það var núna vínilplata á fóninum hjá mér. Það er fann alveg æðislega vínilplötu í Kólaportunum daginn með Dolly Parton, Lindu Ronstadt og Emmylou Harris. Þar sem að syngja svona country þrírattað, alveg gullfallegt. Ég hlusta mest á það í dag. Eiginlega klúturinn hans Eyva. Það er svona eina af mínum uppáhalds Eurovision minningum. En svo einhvern veginn kemur alltaf Gentle Di Mare upp í höfuðið, en það er ekkert svona einhvern veginn tengt einhverju upplifun varðandi Eurovision þannig. Ég græti við nánast öllu bara. Eftir að ég eignaðist börn, þá er maður farin að gráta við ótrúlegustu atriði. Ég söng fyrst einsöng held ég 6 ára gamall með kór á Dalvík og ætlaði sko alls ekki að vera söngvari. Ég ætlaði að vera gítarleikari. Þá var ég að elda lambakjöt fyrir Karl Olgeir Olgeirsson, píanóleikara heima hjá mér á Dalvík, og við vorum að fara að spila á árshátíð Landsbjargar held ég eða eitthvað svoleiðis. Þannig að ég held að við fengið úrslitin endanlega í bílnum á leiðinni á árshátíðina. Ég er ekki með hjátrúarfullur. Ég bara trúi að maður sinnar gæfu smiður og sá sem leggur mest á sig vinnur keppnina. Þá er ég ekki með Eurovision keppnina. Ég er með ömurlega símhringingu. Þetta er ömurlegt. Ég get talað allt aftur á bak. Tilbúna rétti frá Tóró vér smökkum, til með að njóta þess besta með þokkum. Því eitt hef ég frétt sem eflaust er rétt, að framtíðarnæring er falin í pökkum. Munið eftir þessu auglýsingu. Nú blev ditt här får och drev myckums. Lite dem där autonset att sätta myckums. I tio fick ett kärv med strålfärgen. Där radigt markniren rände i la fin myckup. Utskira efter 12 mud av napus rättlin. Och naso sånt nixivre att san ertlins. Och ridropur tätt upp, redidgarbol tätt upp. Rev mud och bred haka bar förråt. Sneda och rott. Aðeins. Bara spila þetta aftur á bak. Og sér að þetta hvert einast orð rétt. You got to let go of all your bad memories.